Wahani bagai coba kaini rok kaham ke matuya kaham ke masaya mangpli sai faika tini obono hastini lukurokni bisingti kaisa David Morasingni bagai coba nok harmani jorawono tini mataino suri laimani tiprasa sengkrak rokni coba belaino tini kahamni coba hini lukurokni bisingti sajakmani koktoma tamge tini hastini o tiprasa sengkrak rok tiprasani bagai tini coba kaina thangmani Delhi ha kotoro thangte borok thanggi sogika Assam hastiwo sogika borok phiaba tini obono belaino wanama singja oti prasa sengkrak rokni coba tini Delhi ha kotoro thangmani borok kahamke masaya haikeba tini kahamke mathuya kahamke tini masaya manungya ongmobai muktri maya ongmobai abahaikeno borok lama lamtrung tini saltung wati hinya tini saltung hinya wati hinya ahaikeno wati phaibo wati cheno saltung phaibo saltung cheno ahai rokno wan sogin nakhai belaino wanama singcha hini sawi khenarika burulen hastini lukurok tini abahai rokno tino hastini sikla hinjaknai o sengkrak rok tiprasa sengkrak hinjaknai rok Delhi ha kotoro sogika geno ongo chung tini chini langma kamai phano thangtung chini thui thari phano thangtung chung Delhi ha kotoro soguya sano obhaikeno himi thangnai norok chini bagai kaisano suridi kaisano did hinino tini burulen hastini ojamarokno tini otiprasa sikla rok tini lukurokni buskango koktmani bisingti awai rimani lukurokno hastini lukurok side makhana tini otiprasa sengkrak coba kaini thangnai rok Delhi ha kotoro thangi tini tiprasani bagai borok khorang tisana thangmani o jorawono tini himte thangi sogilekha Assam hastiwo thangi sogi borokni mangpli kaisa belaino wanama singja kasai faika borokni tini thumani chamani rok belakheno hamya tini otiprasa sikla rok borok tini otiprasa sengkrak rok borokni ochoba rokno borok tini mosogoi thangi mano mania phiaba tini mosogoi manthung mania thung chini langma phano kamawi thangtung Delhi ha kotoro yakung khaksa kri phano chung tini thangi tiprasani khorang rokno tisaine hini sawi khenarika tiprasani mantai soktai rokno manthung mania thung tini Delhi ha kotorni ojama hinjaknai rokno chini khorang rokno tini dogar buthebeino chini khorang rokno toni rinai hini ti sai khanarika tiprasa sengkrak hinjaknai rok tini Delhi ha kotoro thangnai o tiprasa rok borok Delhi ha kotoro sogoya sano obahaikeno himi thangnai mathutung mathuyatung machayatung obono chung nailia chini thinangni jati hinjaknai rok chini bwsabutui hinjaknai rok kaham kwrwngkhai matonglangthung hinino tini Assam hastini ojamarokno borok tini sai khanarika tini otiprasa sengkrak rok buk Assam hastini lukurokni bisingti bahaino otiprasa sengkrak rokni coba rokno nugui tini ishorni thani churi laijak mataini thani diai laijak kahamke sogidi kahamke coba khaidi norokni o coba success ongdi hini o Assam hastini tini ojama hinjaknai burulen hastini ojama hinjaknai rok borok belakheno wanamung hablai tini ishorni thani san laijak tiprasani laibuma rok daktino manthung hini Assam hastini ojama hinjaknai burulen hastini ojama hinjaknai borokni bisingti hastini lukurokno message rijakha tiprasa sikla rokni o cobani bisingti burulen hastini sikla phan hinjaknai ojama rok borok tini tiprasa sengkrak rok hor ongui tongkha tamu siglerkha kini borokni ultum phai ni borokno lamsok phaika burulen hastini ojama hinjaknai rok tini obono sai khanarika burulen hastini lukurok tamhike tini tiprasa hinjaknai rok pai tini mukhang belaino solayo chung tini kami kaisa pa kaisa matonglaikhai belaino jahamu jaba norokni Tripura hastiwo tamni bagai asuk illegal migrant Bangladeshi rok bangi tongkha obo sawino maya
phiaba tini Delhi ha kotoroi himni thangi norokni o khorang rokno thnawi tini illegal migrants pushback Tiprashani manthai soktai tini hukum mukumrok made mano mania awahairokno tino tini Bodoland hastini ojama hinirok belaino wanama kok saka o Tiprasha shenkara jawak hine Delhi ha kotoro himni thangnai rokno tini borok bai malai laye haikeba tini o khor jorawono borokno lam sokna phaimani borok tongkha borok takha asuk sokpaina tukha hini hor puthuk jorawono borokno lam sokma mangpli bahaino pasoi phaika Bodoland hastini ojamarokni bisingti Sawaimaya Tiprasha Shikla hinjaknai rok tai bisuk duku kosto onglai tini mahai jobarokno makhaino tini sawai khnarika o Tiprasha khorakcha sengkarak tini Tiprashani kahamni lama Tiprashani hukumo mukumorokno nachnei hini Delhi hakotoro yakongbai himi thangnai David Morasing o kokrokno tini Bodoland hastini ojama hinjaknai rokno sawai khnarika o Bodoland hastini ojamarok o kokrokno khanawi taibo wana Jakha Tiprasha luku hinjaknai rok tamni asuk kha silia thanchakhe yapri shedi joto mantai soktai rokno nanani hingkai jotono yapri kaisaka senani nangnai hini o Bodoland hastini ojama hinjaknai rok tini sawai khrarika Tiprasha lukurokno message bo khaika o Tiprasha sengkrak rokni jobani मांगप्लीनी बिशिंगती हम लोग बहुत गंदा हो गया फिर भी हक करते शिवाई हमारा लोग पे हम लोग रिश्तेदार रहने वाला लोग और पेमेंट क्या था पेमेंट कर दिया ना हम और रिसा दो रिसा दो अरे ये तो बोरो रिसा है हमारा रिसा की करे चलो जो भी इसे दे दो आपको भी दे आपको दे दो थैंक यू हमारा इधर इसको आप आइए आगे हाँ यहाँ से लगभग 1 और किलोमीटर प्रॉब्लम नहीं 1-2 किलोमीटर 10 किलोमीटर आसान बात है वहाँ पे आप लोग का रहेगा हाँ आप लोग का नहाना हाँ खाना सब कुछ होगा तो अभी चलो आज मेरा दोस्त बोडोलैंड का हमारा मित्र कानसाई ब्रह्म जी उन्होंने आया है उनका घर बहुत दूर है यहाँ से फिर भी हमको रिसीव करने के लिए यहाँ पे आज रात पे यहाँ शायद यहाँ पे होटल वगैरह नहीं था तो हम लोग को तकलीफ होगा ये सोच के उनका काम था और भी काम था फिर भी जैसे उनको तुरंत पता चला उन्होंने हमको यहाँ पे हमारा रहने का इंतज़ाम हो आसपास पे तो इसीलिए उन्होंने हमारे लिए आया और साथ में हमारा जाना पहचाना सा दोस्त है संसुमा नर्जरी और एक तो गाड़ी चला रहे तो लोग भी हमारे साथ अभी पैदल चलेंगे आगे 1-1.5 किलोमीटर तक तो बहुत मैंने एक्साइटेड थे तो पूरा त्रिपुरा का लोग जो भी हमारे लिए दुआ कर रहे जो भी हमारा लिए प्रेइंग कर रहे जो भी हमारा ये जो मूवमेंट है ये दिल्ली तक पहुंच के मोदी जी का और अमित शाह जी का होम मिनिस्ट्री और पीएमओ तक दस्तक दे और उन तक हमारा आवाज़ और हमारा जो मकसद है उनके कानों तक पहुँचे उसके लिए हमारा ये जो पैदल यात्रा है उसमें हमारा दोस्त लोग भी सॉलिडरिटी दिखाने के लिए यहाँ पे आया तो बहुत खुशी हुआ लेकिन एक दुख है मैं हमेशा कानसाई जी को त्रिपुरा में बुलाता हूँ लेकिन हमेशा वो रिजेक्ट कर देते कभी भी आते ही नहीं है तो इसीलिए बहुत थोड़ा अफसोस है और गुस्सा भी उनसे इसको गुस्सा निकल रहा है अब दिल्ली से वापस आएंगे हाँ मैं जरूर हर बार ऐसे ही बोलते हैं जरूर आऊंगा लेकिन आते नहीं इस बार जो समय है मैं मिल पाऊंगा जरूर हाँ
तो आपका बच्चा भी बड़ा हो गया अभी। हाँ बड़ा हो गया समझ तो अभी क्लास 4 में क्लास 4 में कर रहे हैं।